Can feel the power of the nature while I write the song down on a paper. No more trouble in my life. Däin Highlight aus de leschten 10 Joer, Aimée? War am August 2015 an der voller Flüchtlingswell en Djembé-Projet, dee mer an der Weilerbaach haten, wou masseweis Leit all Dag ukomm sinn a mir konnten deenen eben duerch Trommelen hëllefen, hir éischt Emotiounen ze verschaffen. Soutenez-vous actuellement un projet? Oui, Bara Bara, qui vise à l'épanouissement des primo-arrivants à Luxembourg et euh, bah, principalement parce que ça reflète beaucoup notre, notre groupe et, et l'importance qu'on qu donne à l'intégration de nos, nos diverses nationalités. Euh. Wat ass Bara Bara? Bara Bara, dat ass e Projet organiséiert vun der Fondation Aimée an Zesummenaarbecht mam Robert Boggia an 't ass en Djembesprojet. Le projet Bara Bara, c'est un projet initié par la Fondation qui réunit deux classes d'élèves ici au lycée technique du centre, à Ness Kichberg. Et on fait la construction avec un groupe et on joue le djembé avec l'autre. Däin Highlight aus de leschten 10 Joer, Aimée? Dat war, wéi se no deem Projet dee grousse Spektakel an der Philharmonie haten, wou alleguer d'Schüler aus der Schoul kucke komm sinn, mat all den Enseignanten. Dat war wonnerbar.